Buzdolabı kokusundan nasıl kurtulursunuzu anlatacağım kısaca size. Böyle içine süt koyabilirsin. Her tarafa sütler doldurduk. Ondan sonra içilmiş çayın deminden böyle serpiştire içine koyabilirsiniz. Buzlukta da aynı şekilde. Tabii bunları sistemin çalıştığı yerlere koymalı ki filtreleri de temizlesin. Ve bir de sirkeyi bir cezveye koyup kaynatıyorsun. Kaynattıktan sonra buharı üstündeyken koyuyorsunuz. Bir süre sonra kokunun gittiğini, buzdolabındaki o pis kokulardan kurtulduğumuzu göreceksiniz demek isterdim ama ben kaç gündür uyguluyorum, geçmiyor. Piyasadaki bütün metotları herhalde denedik. Hala bir koku var. Bu arada buzdolabının içine ne var ne yok her şeyi çöpe attık. Hatta bu dolaptan çıkarıp başka dolaba koyduk. O dolabı da kokuttular. Böyle durumda dolabın içine ne varsa fırlatın atın. Mümkünse yeni bir dolap alın. Hiç koku gidermekle uğraşmayın. Çıkmıyor bu koku.